وين تخرج من الطابلو هذيك هي لا هوتور هي تاع هذيك لابريسيون. اش سي زيرو رانا في الهواء بلس زيرو ليكولمون وين راه رايح من البي لسي اش بي موان اش سي شحال U B sur 4. هي اش اش موان زيرو où le gradient I, ça fait H sur BC égale H sur BC, وشنو هي؟ tangente بيتا. بيتا. وبيلا كان سينوس بيتا بقى ولا tangente بيتا. شوف سمعنا شنو تاع البوان سي. ايه. سي عندك اون شارج نول وبي ما عندكش اون شارج نول. بي عندك لا ميم كود بصح هنا عندك اون بريسيون لا ما عندكش. خلصها هذا لي كولمون خلصها هنايا اون بريسيون. داير كاع لي لين دو كورون هذونا ال بيرد ريان اون زد سي لا بريسيون سي اون بريسيون اللي راحت للمباشر مش كيما لي كولمون تاع قبل فيها لا بريسيون وفيها قادر لا بريسيون ما تتبدلش مي لو فيت دو بيردر دو لا كوت ما تبدلش. فوالا Alors, d'accord, on va passer à la résistance au cisaillement des sols. Normalement, on est armé pour attaquer la résistance au cisaillement des sols. Alors, il y a la distinction entre sol fin et sol grenu, sol fin argile, limon, argile, base, etc. Sol grenu, sable وطن. هذه la distinction هذه est fondamentale sur la mécanique des sols. Si vous prenez un échantillon de sol fin, saturé, et vous le chargez, vous le mettez en compression. Là, le chargement est trop fait. Un échantillon de sol fin quand vous le chargez. Dans un premier temps, l'eau ne peut pas s'échapper très vite parce que l'échantillon fin, il n'est pas très perméable. Donc, le chargement que vous appliquez, vous allez avoir tendance à expulser l'eau. Comme les grains solides sont considérés comme incompressibles et l'eau elle est incompressible, vous chargez un élément, un sol saturé fin, chargé, rapide, chargé. La première réaction, il va se déformer à volume constant. Parce que l'eau n'a pas le temps de sortir. Parce qu'elle demande du temps sous l'effet de la charge. Mais les grains solides sont incompressibles. Le main il est incompressible. Donc c'est pas possible de faire varier le volume. Donc on obtient des variations. C'est la raison pour laquelle les modèles de la mécanique des sols, ils disent que l'argile qui a un coefficient de croissance égal à 1,5. Parce que dans l'élasticité de la loi de Hooke, les corps qui se déforment en volume constant ont un coefficient de croissance égal à 1,2. Donc,
c'est un usage courant, ben, il dit que la concentration de l'argile saturée par de l'indien. Donc il va se déformer à volume constant. Donc quand vous le chargez, le chargement avec la grande part du chargement que vous mettez, تروح en pression interstitielle. Donc si vous prenez un échantillon de sol fin, saturé, vous le mettez dans une éprouvette. Si vous empêchez l'expansion latérale ou de charger, eh bien, vous n'aurez pas de déformation tant que l'eau ne charge. Puisque vous empêchez la déformation radiale. Fait un oedomètre. On augmente la pression interstitielle. À charger, est-ce que le piston va descendre? Mais il y a pas de réellement. Et ça peut demander du temps en fonction de la perméabilité. Quand vous prenez un échantillon saturé de sol fin, vous l'écrasez, vous traiez la charge électrique, vous traiez le même niveau. À mesure que l'eau sort, l'indice des vides, parce qu'elle va laisser de la place, l'indice des vides va se réduire. C'est ce qu'on appelle la consolidation. C'est-à-dire la consolidation, le premier qui s'est occupé de la consolidation pour l'étudier, sur la base de la théorie des écoulements des conditions luminales, c'est Terzaghi encore une fois. C'est la théorie de la consolidation de Terzaghi. واش يدير؟ يحكم ينكوش دارجين هاي وراهي et il charge. وهنا يقول لك كاينه ماتيريو درينا. هو واش يدير؟ يقول لك il prend un problème infini. يقول لك هذا الشارجمون هذا يبغى expulser الماء منين يروح؟ Donc on va avoir des lignes de courant verticales. بعد الماء يستشعر. Alors, هذه l'équation de la consolidation هذه les équations هنايا يدخل فيهم la loi de Darcy في les vitesses. H il résout le problème des écoulements. Maintenant, il associe la déformation هذه à la consolidation. L'essai qui caractérise ce comportement, c'est l'essai oedométrique. On prend un échantillon de sol, il est dans une enceinte, il y a un piston derrière, on applique un chargement, au même temps il y a un drainage, on récupère les eaux du khorjolino, sinon il n'y aura pas de déformation. Et on mesure la déformation en fonction de la charge. Donc, qu'est-ce qu'on fait? Consolider un échantillon, c'est lui appliquer une charge jusqu'à ce que l'eau ne sorte plus de l'échantillon. Donc si vous prenez un échantillon vélodomètre, vous lui appliquez une charge quelconque, à un échantillon, hop, sigma. Quand j'applique un échantillon saturé, d'ailleurs la mécanique des sols non saturés, mais il parce qu'elle est trop compliquée ou c'est difficile. Vous appliquez un chargement sigma. Quelle est la contrainte effective de l'année?
c'est que quand vous avez chargé, le même donc c'est lui qui résiste. La pression interstitielle qui charge tout le monde, elle vaut sigma. Sigma prime, tu vois, zéro. C'est-à-dire que les grains solides, mais il faut que je me charger tout. Dans un premier temps, il est saturé, mais il n'y a pas de donc tu as chargé tellement. وراك مخلي الشارجمون تاعك وراك قاعد تستنى كي يروح الماء لا بريسيون انترستيسيال تبدا تنقص هي تنقص والسيغما بريم يكبر جوسكا سكو هنايا يبان سيغما هذه au début à la fin de la consolidation sigma prime تولي sigma و U égale 0. D'ailleurs, باش نعرفوا بلي la consolidation خلصت c'est que U égale 0. Soit on a fait un capteur de pression, soit on regarde le débit, ما هو شغل. هذه هي la fin de la consolidation. Entre les deux, Entre les deux, c'est la phase transitoire. sigma prime égale sigma plus U. Entre le temps هذا وهذايا, c'est ce qu'on appelle le court terme. Le long terme, il commence هنا. Donc le court terme dépend de la perméabilité. Un sable saturé, vous le chargez, il n'y a pas de court terme. Le long terme. C'est dans les sols fins qu'il y a la distinction court terme, long terme. Mais ne trop dans le détail des équations de la consolidation parce que je suis sûr que vous les avez fait en long et en large et en travers. Où il y a le temps de consolidation. Parce que la consolidation, on s'intéresse à quoi? Au tassement final. Et le temps que va mettre l'échantillon avant de connaître le tassement. Maintenant, si vous dites, je mets un remblai, je vais avoir un tassement de 15 cm. Théoriquement, lorsque vous aurez enregistré 15 cm, ça ne va plus tasser. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que quand vous construisez votre remblai, la pression interstitielle dans le sol, elle est due au poids du remblai. Ou la contrainte effective dans le sol, à la fin de la consolidation, la contrainte effective في السول هذاك تولي égale à la contrainte de chargement ou la pression interstitielle doit être واش كاين بك. وهذه هي la consolidation. كي تشوفوا les équations de Terzaghi, c'est une dérivée partielle, يدخل فيها le temps. تلقاو بلي la consolidation théoriquement elle s'obtient au bout d'un temps infini. C'est normal, c'est une équation mathématique. Mais dans la pratique, on considère quand on utilise les équations de Terzaghi, 90% de consolidation, c'est la fin. Avec 90%. Alors, le pourcentage de consolidation, on a obtenu 50% de consolidation. Ça veut dire deux choses. Soit on a consommé 50% du tassement final, soit les surpressions interstitielles n'absorbent 50%. Autrement dit, n'absorbent les contraintes effectives, donc, l'équation de la consolidation de Terzaghi répond à deux choses. Le calcul du tassement et le temps que va mettre ce sol pour faire le tassement. Donc, il y a le facteur temps et le tassement total. Dans les problèmes de mécanique des sols de l'ingénieur, souvent on ne s'intéresse qu'au tassement final. S'il doit rester 10 ans, 5 ans ou là, on n'a pas de décision intermédiaire à prendre. On sait qu'il ne va pas dépasser 5 cm, c'est bon le bâtiment. Maintenant, si le tassement fait 3 mètres, on a le rez-de-chaussée, à la fin, il se bat sous sol. Et c'est arrivé au Mexique.
des étages d'argile de Mexico, Maroc. Là, ça pose un problème. Donc, des fois, le calcul du tassement final, wahdou, l'ingénieur. Mais des fois, on a besoin de connaître le temps de tassement. Allez. Si vous faites un remblai sur un sol compressé, des fois, pour des raisons de portance, vous êtes obligé d'exécuter le remblai par phase. Et donc, la première phase, la première phase, tu n'as pas le droit de dépasser 5 mètres de remblai, ou dire la deuxième phase, c'est-à-dire juste dire les 5 mètres d'autres, لازم تكون كاينه 60% de consolidation. Mais les 60% de consolidation, شكون اللي يجي يقول لي راك وصلت ليهم؟ صاي تقدر دير la deuxième partie du rond. Soit on a des capteurs de pression interstitielle, ce n'est pas toujours le cas, soit je fais le calcul en utilisant le facteur temps d'intervalle. C'est ce qui se fait dans la pratique. Il y a un modèle pour expliquer la consolidation. Hey, dans tous les livres de mécanique des sons. C'est le piston avec le ressort. معمر بالماء. هذا c'est un piston. وشنو فيه une ouverture qui est le drainage. Quand j'applique une force linéaire, sigma, dès que je l'applique, l'eau commence à s'expulser. Alors si le trou est très petit, la charge, quand j'applique la charge, le piston, c'est l'eau qui va réagir. Supposons que le robinet là soit fermé. La charge, elle va charger l'eau. Le ressort, est-ce qu'il va se déformer? Le ressort, s'il ne se déforme pas, il ne reçoit pas de force. Le ressort, vous mettez les contraintes effectives. Sigma prime راهي هنا راهي dans le réseau ou U راهي هنا. Donc si je ferme le robinet, j'applique sigma, U égale sigma, le ressort va يتحركش, donc il n'y a pas de contrainte, il n'y a pas de contrainte effective. من بعد j'ouvre un petit robinet. Le diamètre du robinet, plus il est grand, plus le sol est perméable. Je charge, الماء يبدا يخرج. كي يبدا يخرج الماء البيستون هذا واش يدير؟ يبدا يهبط. Donc le ressort هذايا il va se déformer. La force qu'il prend est proportionnelle à sa déformation, c'est-à-dire au tassement. Et dans le même temps, la pression de l'eau va commencer à chuter. حتى لوين الماء يحبس, le ressort il est comprimé, والماء دخل pression zéro. Le ressort اللي شد البيستون. هذيك هي la fin de la consolidation. ثم كيبدا le long terme. Donc voilà l'essai odométrique. L'essai odométrique. Il vous trace une courbe. واش دايرين هنا؟ لوغ سيغما ولا سيغما بريم؟ لوغ سيغما صح. شو شارجمون؟ شارجمون اكستيريور. سيغما بريم. سيغما بريم on ne connaît pas. Mais à la fin de la consolidation, واش تعرف سيغما بريم؟ ايه مي هما فونكسيون دو شارج qu'ils mettent. هذوك هو لي بوا هذوك. يحط لو بوا ويقعد يستنى la fin de la consolidation. À la fin de la consolidation,
يقرا التاسمون. Sigma est égal à sigma P. هو لو تاسمون il le relie à l'indice des vies. Les chantiers. هنايا يحط لك les indices des vies. وهنا يحط لك اللوغ ديسيمال، نكتبها بالاحمر باش ما تنساوش، سيغما بريم. باسكو شوفوا مليح، vous appliquez un chargement. هذاك لو شارجمون دوك كي نوريكم la courbe odométrique تفهموا علاه. Vous avez besoin du sigma prime, donc vous allez prendre. La courbe odométrique, c'est une courbe qui est comme ça. Donc, l'échantillon, il est déchargé, il est saturé, il est déchargé, il faut faire le domètre, il faut des charges. Les premières charges, elles sont faibles. C'est mieux un sigma, c'est pas le problème. Elles sont faibles. Ils n'enregistrent pas de tassement. Pas de variation d'indice des vies, donc pas de tassement. Mais au-delà d'une certaine limite, ça commence à tasser. Log تاعها. كي تلقاو un rapport de sol فيه لي سي اودوميتريك يدير لكم هذا الديسان ويكتب لك هذا لا ليميت هذه اللي وين يبداو لي طاسم. هذه يعيطوا لها لا كونترانت دو بري كونسوليداسيون. de l'échantillon. L'interprétation تاعها واش هي؟ Pourquoi, pour des contraintes inférieures, l'échantillon ne voulait pas passer? Le sol a déjà suivi cette. La contrainte de préconsolidation, c'est la plus forte contrainte effective qu'a connu le sol. Mais les khala. Ça peut, alors il peut avoir connu ça il y a 1 million d'années. C'est la carte d'identité de l'Algérie. Un sol consolidé. خلاص درتوا له لا كونسوليداسيون عصرتوه. واش يبقى تبقى واش كاين فوق تبقى اون كونترانت افكتيف. من بعد vous le relâchez. راك شمختو راك درت واش حبيت. تعاود تشارجي. il n'a aucune هو كي تعصرته ما يعاودش يولي كيما كان. sauf si c'est un sol gonflant. بعد نوليو الديريكسيون يعاود يشرب الماء. دونك ينعسر هذيك لا ديرنيير كونترانت هذيك انا حبست فيها جو لي رولاشي ما عاد نعاود نحكمو طونك ما فتش هذيك لا كونترانت التاليه اللي عطيتها له ما يبو بلو اكسبولسي لانديس دي فيل ما يقدرش يبدل. فهمتوا؟ دونك هذا لا كونترانت دو كونسوليداسيون دو سول c'est la plus grande contrainte effective jamais connue par le sol. Consolider bien. Le sol هذا مثلا 4 bar. هذا le sol في حياته. Peut-être qu'il a connu des contraintes totales de 10 bars بصح de courte durée يحطوهم وراحوا. ما عطاو ما خلاولهاش الوقت تتبدل en contrainte effective. هذه ما ينساها هو. يعرف غير لي contraintes effectives. فهمتوا ولا؟ هذا لا كونترانت دو 10 بار توتال بصح لو كان مولاها صبر حتى الحاجه لا كونسوليد حتى ولات ايفيكتيف من بعد هو ثم كيسجل يقول لك ها هي اخر كونترانت ايفيكتيف اللي عرفتها ما نزغوش غير فاتوها
Je prends un sol. Je prends un sol et dérouler un essai odométrique. Il y a un échantillon à 2 mètres. 2 mètres, quelle est la contrainte effective? Il n'y a pas de main. Sol sec, argile. Quelle est la contrainte à 2 mètres? 2 fois 2, 4 tonnes par mètre carré. 0,4 bar. L'essai odométrique de l'échantillon, parce que c'est important de savoir. حتى هو دائما في لافاي تاع هذه يكتب لك échantillon sondage كذا profondeur كذا جبدوه تال هذا l'échantillon كي جبدوه il était à une contrainte effective نقولوا 0,4 بار من بعد داروا ليسي اودوميتريك لقاو باللي لا كونترانت دو بريكونسوليداسيون هي 0,4 بار هذا اللي صول يسميوهم نورمالمون كونسوليد لا كونترانت اللي راهو عايش بها اليوم هي اكبر كونترانت اللي عرفها كي لي نورمالمون كونسوليد سي ماتنون انايا عندي 0,4 بار ولا كونترانت هنا يحطوا لي 10 بار صافي الصول هذايا لا كونترانت اللي راه فيها راه يضحك عليها هو عرف ديجا في حياته بكري بالك لي 1 مليون داني عرف 10 بار هذا لو صول هذا شارجي على روحك il n'y aura pas de tassement il y a malheureusement des labos ما يخرجوش كاع فيها يحكم لا فورمي تاع التاسمون ويخرج لك التاسمون sauf si le changement اللي راك راح ديرو va appliquer une contrainte effective qui dépasse. Et à ce moment-là, il va tasser proportionnellement au dépassement نتاع هذه. كنا هنايا وجينا هنايا. غير كي اللي كنا هنا وجينا هنا. Du point de vue tasson. هذو هما les sols surconsolidés. C'est-à-dire qu'il a connu des contraintes très supérieures على اللي راهو عليها. الحالة الثالثة واش هي؟ لو سول لقينا 0,4 بار وفي ليسي اودوميتريك لقينا 0,3 بار. صافي دير هذا السول هذايا راهو سو لو بوا بروبر تاعو il est en train de se consolider. رانا قبضناه en flagrant délit de consolidation. C'est-à-dire مازال ما دارش il est en يعيطوا سو كونسوليدي. هذا لو كان نخليوه برك ما نجيوش نحطوا عليه الرامبلي مازال يزيد يطاسي هكذا وحنا رانا نشوفوا فيه. إذا زدنا évidemment هذه هي la première information اللي تحوسوا عليها dans une courbe odométrique. Il faut comparer la contrainte effective dans le sol à la contrainte de préconsolidation. La formule du calcul du tassement, هذه la pente تاع la droite هذه يعيطوا لها سي سي يعطيوها لك ثاني في لاباج تاع لي سي دو دومي سي لا بونت بتسد يعيطوا له الكويفيسيون دو كونسوليداسيون قد ما السي سي هذا كبير قد ما الطاسمون يجي كبير سو الميم شارجور. دا يفالولي لا لوا واش هي لا فارياسيون d'indice دي فيد كنا هنا ونجيو هنا صافي دير اون كونترانت كنا هنايا هاي لا فارياسيون دلتا دو لوغ سيغما delta E égale signe moins parce que ما نديرش signe moins parce que تتخلط égale CC delta log
de sigma. Donc c'est la pente inverse. Donc E1 moins E0 égale CC log de sigma prime 1 moins log de sigma prime 0. La différence des logs, c'est le log du rapport. Regarde, sous cette forme. Égale CC log sigma prime 1 sur sigma prime 0. Mais la variation d'indice des vides, elle est reliée au tassement. Vous pouvez voir ça dans un livre de mécanique des solides où le tassement il est lié à la variation d'indice des vides. Évidemment, puisque l'échantillon fait le diamètre, il ne peut pas avoir d'expansion latérale, donc la variation de tassement trouve en variation de volume. Le volume il est fonction de H. Donc la formule tout est quelque chose comme ça, delta H, de tassement, égale H fois, parce que delta H sur H c'est la déformation, H sur 1 plus E0. E0 c'est l'indice des vides de l'échantillon qui gère CC, variation du log de sigma prime 1 sur. واش هنا إلا كنتو هنايا وتجيو هنايا لا فارياسيون دو لوغ ماشي هذه. Il y a deux variations. puisque هذه ما يعطيلكش التاسمون. لا فارياسيون دو لوغ ها هي وراها. رغم اللي كنا هنا كنا في une contrainte initiale. Donc c'est ça qui va donner le tassement. Il ne faut pas se tromper chez elle. Un sol ne peut tasser un sol fin que si la contrainte effective nouvelle est supérieure à sa contrainte de préconsolidation. Si vous voulez faire tasser ou faire consolider un sol fin, إذا تجيبوا له une contrainte effective كبيرة على la contrainte de consolidation تاعو أهلا وسهلا il va tasser. Sinon il ne va pas tasser. Mais dans un projet de tassement, de calcul de tassement, il faut distinguer le tassement immédiat qui est un tassement élastique. Vous chargez, تبني الباتيمون اليوم تكملوا لو تاسمون ايميديا نهار تكمل الباتيمون يحبس راهو يمشي انت وتطلع في لي زيتاج تاعك اوب هذا سي تاسمون الاستيك لو كان نحي الباتيمون نعاود نولي كيما كنت. لو تاسمون دو كونسوليداسيون بالك 10 سنين بعد ما بنيت الباتيمون مازال غير لي سور بريسيون انترستيسيال كاع راح من الشارجمون تاع الباتيمون هذا. لو تاسمون الاستيك parce que le sol a un comportement élastique à volume constant. Et les gens confondent le tassement qui est donné par le pressiomètre avec le tassement de consolidation. Le pressiomètre ne donne jamais le tassement de consolidation. Seul le domètre vous le donne. Il y a le tassement élastique immédiat. Le pressiomètre. وكاين اللي كالكوليه بالموديل دوميتري مانيوال. البريسيوميتر يعطيه لك دو فاسون سور. اي دايور لي جون في لي لابوراتوار يكالكوليوه بالبريسيوميتر ويلقاوها بعيد 1 سنتيمتر ولا يسون ديسو. يقول لك واش هذا تاسمون يلا سي درتك نص سنتيمتر ماشي. Maintenant قبل ما تنساو لي باللي il s'agit de contraintes effectives. Est-ce que je vous مليح علاش سيغما بريم هنا وماشي سيغما؟ انت قلت لي اون ابليك سيغما سي فري مي اون ابليك سيغما ورانا قاعدين صابرين غير ولات هذيك سيغما تولي سيغما بريم سينو ما راك ما درت والو سي صا سكي فو كومبرون صح نقول طرافين ديفيرون شامبيون ولا سولي شامبيون. Alors هذه سي نوتر بروبليم.
C'est une bonne question pour le calcul pratique des tassements. Si vous avez une couche d'argile, comme de tout, plusieurs échantillons, donc vous êtes obligé d'identifier plusieurs couches d'argile différentes. كل واحدة عندها التصميم تاعها en fonction de son CC. وتجمع. ماشي حنا باه تراسينا سيغمنتري حطينا لي شونتي on a appliqué la charge هنا. À quel moment لا l'essai odométrique. Tu mets ton échantillon, ça tu es d'accord. تحط une première charge. وتقعد تستنى c'est une norme تستنى la stabilisation. تلقى باللي الماء ماهوش يخرج والبيستون ما هبطش. سجل الانديس دي فيد تاعك. من بعد تزيد une deuxième charge وراك تستنى. C'est pour ça que l'essai odométrique prend du temps. شهرين ولا. تقعد شهر. حتى وين هوب تبدا تلقى باللي الانديس دي فيد يكومونس افاري. من بعد tu vas avoir des points. Tu vas les relier. تخرج لا طونجونس تاعهم. Alors il y a des في لا تيوري تاع لا كونسوليداسيون هاد لا دروات هذه ما يحطهالكش دوات. عندهم سيرتان بونت والكوفيسيون تاعها يسميوها سي اس. تلقاها اون جينيرال اون بونت هكايا ومن بعد هكايا. هو يخرج لك دو طونجونت من هنايا الانترسيكسيون دي طونجونت يقرا لا كونسوليداسيون. هذه يعطي لها سي اس. هي اون توت ريغور quand on calcule un tassement, on utilise le CS. Quand il est il y a le CS, mais il est faible le CC. Une argile courante, CC c'est 20%. 0,18, 0,19. Alors la part de tassement, la contrainte de consolidation de Djibdouha, parce qu'il y a une variation de contrainte. Au-delà, on a le CC. انا نهار اللي كنت نقرا قالوا لي هذيك السيسي ما تهضرش عليها فت لا كونتين كونسوليداسيون صح انا كان يسموه لا كونسوليداسيون لا سو ني با ماشي هذه نو يسموها لا كونسوليداسيون بريمير لا بريمير دابا واقيلا هي سي جو كوا كي لون لابيل كوم سا c'est-à-dire que tu remémores l'échantillon تعاود تفكروا واش صرا له نهار خذا لا بلو غران كونتين كيعاود باه يروح ليها يا بيتي باسمون يعني dans un problème mécanique دي سول واحد ياخذ زيرو ما يدخلوش الحاج سي با وكل لي زيشونتيون هذوك واش حبيت تقول كي قلت لي انت ديفيرونت كوش درت plusieurs essais odométriques ولقيت دي سي ديفيرون دونك il faut pas dire il y a une seule couche il y a plusieurs couches انت راك درت الشارجمون هذاك الشارجمون il va transmettre un sigma prime جديد la première couche la deuxième le même chargement هذا كل وحده va faire son tassement تجمعهم كاع كل وحده عندها une épaisseur donc c'est le delta H sur H اللي يخرج لك هنا delta H ال H1 c'est la H1 تاع la première couche بالسي سي تاعها فاهم مي لا رياسيون كونترانت هي pour toutes les couches مي لا كونترانت من فوق elle se diffuse هذه c'est une autre question دوك نجي ليها ما تقلقوش راني خديت لو كا لو بلو سامبل c'est-à-dire un chargement infini واعلى ها هو un sol une couche argileuse sur un sol. Je viens appliquer une charge infinie. أنا درت essai odométrique هنا. نقولوا كاين 4 متر. عندي هنا échantillon هنا 2 متر. درت له ليسي odométrique. وجي وراه خزرت la même couche, la même couleur, la même constitution. Il a décidé نهار حل السونداج خذا لي échantillon هنايا دار له قمطوا بالبارافين باه يديه للابوراتوار يدير ليسي odométrique. الحمد
chargement هذا Q. La contrainte effective اللي هنايا شحال كانت؟ سيغما بريم initial. ما كاينش الماء. 2 fois 2 égale 4 tonnes par mètre carré. كي جبت الشارجمون كيو واش صبحت؟ فينا 4 tonnes par mètre carré plus variation des logs CC delta H يعطيني التصميم. Le temps de tassement, il y a un autre paramètre, il faut que le client le demande. Il y a le CV, facteur temps, les facteurs. Il peut vous donner, au bout de combien de temps, vous avez tel pourcentage de consolidation, c'est-à-dire tel pourcentage de tassement. Il dépend du chemin de drainage. D'accord, pour vous rafraîchir la mémoire, avec une couche qui est drainée d'un seul côté. C'est la longueur de drainage, il y a H. Si vous avez une couche drainée avec une couche de sable, ou avec une couche, le chemin de drainage il est divisé par deux, pour le Quand le chemin de drainage est divisé par deux, il faut en tenir compte, les temps de tassement. Le temps de tassement est multiplié par 4. Le drainage il accélère les tassements. Les drains, les chargeurs. Et donc il accélère. Le tassement final, mais il tassement final. Il accélère l'arrivée du tassement final. C'est tout. C'est-à-dire le drainage, c'est une accélération des tassements. Donc, on a un projet de rembler sur le sol compressé. Vous dire la première phase, on a le droit de 5 mètres de remblai. On va dire 16 mois, on va dire la deuxième. 16 mois, bizarre pour le chantier. C'est vrai, l'entrepreneur est occupé à faire autre chose, mais 16 mois, le délai, ce n'est pas supportable. On étudie la possibilité de battre des drains. On va les rembler. Pour les 16 mois, on les ramène à 6 mois. Donc le réseau des drains, etc., la profondeur. La couche, non seulement tu as le fou ou le tête, mais même radialement. Tu peux radialement les drains. Nous dirons la couche de l'air. Donc là pour le tassement, je vous dis, la contrainte due au chargement là, ou là, elle est la même, c'est que. Qui dit une semaine, ça change tout. Nous avons la semaine, en profondeur ou latéralement. On ramène les contraintes. Pour calculer les tassements sous une semaine, il me faut les variations de contraintes. Les années de la semaine, qu'est-ce qu'elle a apporté comme contrainte à la couche compressive. كيف نجبد لي كونترات هنايا ديجا لو صوب chargement uniforme il n'y a aucun problème. Là on est sûr que c'est que هذا هو الكال بلوس رامبلي انفيني. مي شمال سيركولير دو باتيمون كيف نجبد انا لي كونترات في لاكوش دارجيل اللي راني رايح نحوس من عندها لي طاسمون كيف هذا. Donc je dois calculer les contraintes provoquées par une semelle circulaire dans un massif de sol. Boussinesque. Je n'ai pas le choix. Boussinesque, l'intégrer soit sur une semelle carrée, il y a des tables, soit في la وبوسيلسك علاه نركزوا عليه كنت نفهمكم فيكم البارح باسكو لا كونترانت سو لا شارج تاع بوسيلسك سور الفاسيت هوريزونتال ما فيها لا الموديل ديوغ لا الكوفيشنت كونستون هي بدات لو كان طلب لنا الموديل ديوغ نحاسو
ولا الكوفيسيون بواش نوليو نفتيو في توات واحد اخرين ما نخرجوش كي ما كاش الموديل ديالو كاع سي كوم سي لا كونترينت ايتي انديبوندونت دو لا مي اتونسيون سا ني فالابل دون ان سول الاستيك ولا هي الاستيسيتي هنا مي اون با الجور يا دير هذا يا تقول ما نعرفش نكالكول اي سي كوم سا كون كالكول اون اسيميل لو سول ان ميليو الاستيك باه نجبدوا لي كونترينت en général نحسبوا لا كونترينت على لاكس لا شين لا كوش كومبريسي بالطابع هذاك بعد هذيك لا كونترينت ايفيكتيف ترانسفورمي ندخلوا ثم كنوليو سبوعه سي سي دلتا سيغما ويخرج لي طاسمون تاع لا سيمين مي اون ا في اون غراند هيبوثيز d'assimiler le sol رجعناه justifiable de la formule de Boussinesq. Donc on a fait comme un petit exercice. Vous avez un sol. Avec une nappe phréatique. Là. Et puis j'ai une couche, c'est une couche qui ne passe pas, un sable. وهنا عندي une couche argileuse. عندي لي كاركتيرستيك تاعها هذه لاكوش. يا سيدي عندي هنا سبسترات روش. Supposons l'argile هذه normalement consolidée. Et supposons que la nappe هذه تهبط une hauteur Z. وعلى ذهب soit on a fait des pompages de rabattement نوينا نهبطوها soit on traverse une période de sécheresse ما طاحش المطر والناس هي تجبد في البير النيفو هبط. Est-ce que cette couche-là va passer? Du fait du rabattement de la nappe. إذا كان رابيد. لا هبط مدة 20 سنة جافف. هبطت بزاد. لا ستادي. في الاتجاه c'est ce qu'on voit tous les jours. En parenthèse la route بين القليعة ودرب اللي عليها à cause des rabattements. Naturel et humain puisque les pompages n'arrêtent pas. Elle va pas passer. Ça c'est باش نعرفوا سي الفاتاسي نحطوا روحنا ما نعرفوا والو نعرفوا غير اللي سيزوميتيست. هذا l'argile elle est normalement consolidée. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que la contrainte effective تاعها كيما راهي لو كان تكبر elle va tasser. ديك واش معناتها؟ puisque la contrainte actuelle effective est égale à la contrainte de préconsolidation. Est-ce que le rabattement d'un nappe va augmenter la contrainte effective dans cette argile? Ben c'est simple. Je prends هذا النيفو هنا هذا لا فاسيت نديرها بالأحمر. وهذه
H1 وهذه هي H1 moins Z. هنايا quelle est la contrainte effective ما قبل avant rabattement. راني هنا سيجما بريم